Azul fell-awen, anṣuf yes-wen dagi ɣur-neɣ. Ass-agi d tameɣra n tmeṭṭut, donc ad s-nerr tajmilt i tmeṭṭut taqbaylit, en particulier tameṭṭut, enfin, du monde. Ha-t-aya, anṣuf yes-wen ɣur-neɣ, nefreḥ yes-wen s waṭas. Nessaram ad d-nawi amaynut, akken nɛawen tameslayt-nneɣ, ad tecṭeḥ ar zdat, wagi d leqdic-nneɣ. Allez, à gauche.